Okay. Karinda ay. Aw! Isis. So, ayan. Ayan, first time ko ito ngadi. Oh. Ayan. Mga pilgrims. Mga tikang sa Palapag, Pangpang. So, ayan, tikang didi sa Port of Napotiocan. Madiretso kita ngadto sa simbahan san Salvacion.